Selamat ngalih hari serta meri tabi pasang ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah, Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg enggau bala raban ari perintah negeri mujur datai di London hari Empat beserimbai program nemuai bejalaika pengawa perintah dua hari ngagai United Kingdom. Penatai iya di Sempulan Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awan Tengah Ali Hassan enggau Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki datai di The Park Tower, K-Night Bridge, Hotel urung pukul 8.30 minit malam. Bela nyempulang Premier Sarawak maya nya Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak Datuk Doktor Hazland Abang Hipni, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa enggau Peranak Puku Sarawak, Dato Malcolm Mussen Lamoh sereta balat pegawai perintah ke bukai. Program Connex at London 2023 didatur dikena nempa kerejasama orang dagang ari Sarawak enggau bakih pemeranak puku ari selambur dunya. Ngalih ke lemai, Premier Sarawak dipadahka deka ngulu aum begulai enggau British Petroleum lalu ditangkan aum enggau Hem Roberts. British Petroleum siti kompeni minyak enggau gas multinasional British ke bisi indu opis di London lalu Hambro Perks iya nya siti kompeni dagang bekaul teknologi alai batang dagang sida dipejalaika ba United Kingdom. Kena Hari Enam, Datuk Patinggi Abang Zohari dipelabaka deka betemu enggau Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke United Kingdom sereta bala pegawai ari Opis Pemansang Dagang Luar Malaysia, MATRADE, enggau Opis Pemansang Industri Malaysia, MIDA. Berita nangka nya, Asia Craft ke diatur Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak deka ngerichah industri kraf enggau seni Sarawak kena ke-enam ngagai 8 Disember 2024 ke diatur ba Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK. Sapit Menteri ba Opis Menteri nya, Datuk Snowdan Lawan madah, ekspo ke diatur begulai enggau Business Event Sarawak, BE Sarawak, nya deka nyadi pelasar mandangka kraf enggau industri kreatif antarabangsa betikas besai di Malaysia. The expo is aimed to be Malaysia's premier international craft and creative industry exhibition and will focus on supporting the craft industry to expand markets internationally and promote the industry digital transformation. Our vision is to establish this homegrown expo as a key regional event and enhance Sarawak position as an important arts and craft hubs in Asia. Iya nerangka pekara nya ba Aum Media Asia Craft 2024 di Kuching Hari Empat. Iya mega madah sekeda ari program diatur maya nya ila baka mandang kraf jari, nyua anugerah pemadu nyulut di ekspo, pengawa mandangka chara ngaga kraf jari di Sarawak, dagang enggau forum orang Malay. Asia Craft 2024 diatur ungkup raban dagang enggau pengawa dagang eksklusif kena 6 Disember 2024 lalu dibuka ngagai mensia mayuh kena ke-7 enggau 8 Disember 2024. Program nya disadang deka mata 200 kompeni mandang kraf enggau seni ari Malaysia, China, Indonesia, Filipina enggau Thailand. Berita nangka nya, Palan Mulai Pemanah Samarahan at Special Needs Excellence Centre, SNEC, siti institusyen ari Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, JKMS, mujur nempa 696 graduate raban timpang pendiau, OKU, nengah kus ke digaga sida. Sapit Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Mohamad Razi Sitam madah, tebal agi bala graduate ngambi kus bejait, elektronik enggau komputer. Ini sebenarnya untuk memberi peluang kepada para OKU kita dilengkapkan dengan kemahiran bagi berhadapan dengan peluang kerjaya di luar sana lah. Jadi sebab itu kita sangat menggalakkan pihak majikan ataupun mana-mana pihak swasta juga agar memberi peluang kepada mereka ini berdasarkan kemahiran yang mereka ada. Dan setakat ini saya boleh katakan lebih 696 graduasi daripada. Program yang kita sediakan di kalangan OKU. Sebab itu tadi saya sangat setuju dengan cadangan pengarah kita, pengarah kebajikan masyarakat agar dibentuk satu alumni lah di kalangan mereka ini. Dan dalam masa yang sama juga saya menyarankan agar lebih ramai ibu bapa di luar sana mendaftarkan anak-anak mereka OKU ini ke Jabatan Kebajikan Masyarakat. Iya madah ke perkara nya maya berandau dengan media udah jadi ke pengerami graduation Palan Mulai Pemanah Samarahan at Special Needs Excellence Center SNEC di Kota Samarahan hari 4 tadi. Ia kemegak Kaban Kaunsil Negeri Adun Saribas Maya Yamada dikenal nentu ke semua OKU belak ngembuan pengelandik sida ukai semina diberi bantu engau semina tamegak diajar napi penanggul ke bisik nyadi. Kok ya SNEC belak bisik merik sukung ke patut nempak kerjasama ngau pemain industri, Institut Pengawak Dagang serta kawal ngau sidak ke bukai. Berita diteruskan ngau Perintah Sarawak dengan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU cakah nyungkap penentu ngau tikas penghidup lebih lagi bak peranak Negeri Kuching dengan cara nyediakan library community. Madah ke perkara tu, Kok Sapit Menteri Utility engau Telecommunication Sarawak, perkara utility, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, pengerindu berbaca kebu patut diterenah hari umur ke biak. Kok ia sidak patut diiri engau pengerindu macam bub nitiang ari. Tapi usahanya sik cukup setakat sekolah saja. Jadi mendapat kita nak panjangkan ke rumah juga dulu. Ke rumah dan ke kampung, KK ada situ. Dan JKK ada juga, KBG ada juga. Kita nak jadikannya amalan seluruh keluarga dan masyarakat kita. Jadi mana di sekolah dah disediakan ilmu aktiviti membaca tu memang menjadi amalan kita setiap hari. Tapi bila kita keluar dari sekolah, mendapat di luar sekolah pun kita ada peluang untuk membaca juga, terutama di rumah. Di rumah. Itu sebabnya bila saya diajak dalam program membaca tu, saya selalu juga attend program membaca. Saya pernah juga menganjur program membaca tu. Salah satu yang ditekankan dalam program membaca tu bilanya melibatkan rumah kita dan keluarga kita, kita minta mendapat setiap isi rumah. Every household. Mun ketuanya bapa, bapa kan, maknya, siapa aja abang dan sebagainya, mendapat cari mana-mana sudut di rumah. Any corners in your house. Eh? Sudut di rumah. Jadikanlah ianya sudut membaca. Betul cikgu? Tak? Ada yang tak pandang? Mendapat semua rumah mesti ada sudut membaca, reading corner. Ia berjaku munyinya maya bak pengerami jadi ke program maca bergulai nge pemesai bak sekolah primary SK Pasir Pandak di Kuching Ari 4. Adun Pantai Damainya mega minta bala paindai berarti ke perkaranya nentu ke pengerindu maca bub di kemeran bak rumah. Berdasarkan kepada kajian interim tabiat membaca rakyat Malaysia pada tahun 2014 dulu. Kadar purata bacaan rakyat Malaysia pada tahun 2014 ialah 15 naskah buku setahun. Seorang banyak baca 15 buku aja. Namun demikian pada tahun 2010 ianya meningkat kepada lebih daripada 15, antara 12 dengan 20. Peningkatannya sedikit, perlahan. Ia statistik yang dapat saya dapat kongsikan. Ha. Namun demikian saya pasti anak-anak semua di SK Pasir Pandak sentiasa membaca. Okay. Pada masa yang sama dan begitu juga guru-guru dan seterusnya masyarakat kita secara keseluruhannya kerja di Kampung Pasir Pandak, malahan di seluruh kawasan di PKU itu akan terus membaca. Agi nampung isi berita, Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Road Race 1.0 dekat diatur kena ke 10 Disember 2023 bak Dewan Suara Kuching. Programnya diatur DBKU ngegerempuang berbasikal Negeri Sarawak SCA bak tuju mandang ke Negeri Kuching jadi palan kengkeman alai ngatur pekit basikal Road Race di Sarawak ngau Malaysia. Pekit dipadah kedekak berengkah hari Dewan Suara Kuching dengan Jalai Bak Negeri Kuching, Petra Jaya, Jalai Sultan Tengah, Jalai Lingkaran Samarian, Lebuh Raya Pehin Sri Haji Adenan bin Haji Satem, Jalai Diplomatik, Jalai Bako lalu Adan Bak Begunan DBKU. Pekit dibagi ngagai lima kategori iya nya kategori tebuka lelaki berumur 18 ngagai 39 taun nengah jalai 120 kilometer, kategori Men's Master A umur 40 ngagai 49 taun enggau Men's Master B umur 50 taun ke atas ti deka besemekiah ba jalai sepenyauh 120 kilometer. Kategori tebuka indu iya nya kategori 13 taun ke atas lalu kategori raban nembiak iya nya baruh 17 taun ti belumba ba penyauh 60 kilometer. Sida ke bisi ati deka ngambi bagi ba pekit tu tau ngerejister ba laman web www.dbku.events enggau bayar RM80. Petroniaga Sendirian Berhad deka nentuka tung gas petroleum cecair, LPG, bisi subsidi 14 kilogram nadai penanggul sereta semampai chukup ungkup rayat Sarawak. Petrus Niaga madah tebal agi sida ke bedagang udah nyadi bakih Petrus Niaga ba selampur negeri tu ke nyengkaum 65 dagang enggau 280 dagang mit. Madah nengah penerang media Hari Empat, Petros Niaga meri jamin ngagai mensia mayuh nadai bayar tambah enti sida deka nyilih tong LPG kompeni bukai ngagai tong gas sida kelimpah mayar ngisi baru. Nya alai sida ningkah Pitena madahka bayar tambah RM40 enti deka nukar tong gas nya. Sida mega minta orang bedagang tau betelefon ngagai lumur 1300 882 122 nyema tetemuka kes baka nya nyadi. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Ba pengujung Buletin Ukas ngalih hari tu, kita meda program macha begulai enggau pemesai ba SK Pasir Pandak di Kuching dipenyadika Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Pekara Utiliti Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi Hari Empat. Ukas #SaluranInformasiRakyat.